Guys, tun nikho hi, mai, lai kum na mun hi, all time, all time, all time na. Lai kum na, lai kum. Lai ma pu mun, lai kum na, lai kum na. Guys, Chulai hi, chulai ka lut chu ding hin, tua hi na. Na veu tin. Tua hi. Salpa soi man ham. Bhaiya, soi. Soi 1500. 1500 na. Soi la. Si, kibang, kibang. Kibang an sin na. Okay. Ala, ala last page ho hi la. Soi kibang an sin ham le. Soi. Soi kibang ham. Aman kibang ham. Price. Price kibang. 300 man um, 300 man um, 450 man um, 150 man um, 200, 400, to, 450. To ka pen chu. Hoi jita. 500 chu. 1500. Na. Hiai chu 600. Hiai chu 450 man. Hiai chu 250. 250. Hiai chu 450. Okay. Guys, lai mun hin na. Anu min, nu mun, nu min. To le, khat na. Bro, choi da. Choi. Hiai chu na. Hiai chu 500 man te um, 600 man te um, 450 man te um, 550 man te um, 650 man te um. Okay. The 650 one, the last price it will be 500 or 550. 550 na. And the Khat ve test di ham. Yes, no? Flexible um na. Flexible, 850. Flexible ata dai tam ni. Hello guys, last pack ka pa hin na. Hi 100 kim lou ti hin na. Ka o baya. Kan ti ka khai thei hin na. Lai hin jo nyum lang. Chulai i hung phia le, chulai police station khan chat na. Cha sam che na, cha opposite side na. Lai o. Stall mi phia. Abdul Variety Store. Ha? Abdul Variety Store. Lai jor hin na. Lai ho. Lai main road i ka chi pi le, i koi lai tu lai le. Lai um chat na. Sia hi. Jong sia ka kan la de na, guys. Cha lu te nan 100 ati hin kyang kan kim sa di na. Bro. Hello, ka nam mite ho, chulai hi na. Eiho, ja nam mi jong le, chulai hi na, houpi nom in, ajeh chu houpi nom in na. Chulai speed tampi um e. Chulai speed tampi um in. Kana dei ba le, ajah na kila hi na, chulai ma ajah um in. Chu hi. Chu re, re, re. Na. 200 man, 300, 400, 500. 500 man, no. 1500 man te. Hiai chu 1500 man te. Chu 1500 man te na. 1500 man te. Polarized glass. Polarized glasses a. Hiai chu quality ahoi pen. Ahoi pen mo. Abi test o. Guys, kan test di o. Chi hi, chi 1500 man hin na, guys. Chi 1500 man hin. Polarized quality. Ha? Polarized glass. Test. इधर ग्लास एक बार देखो, कुछ नहीं है ना। हाँ। एक बार ग्लास लगाओ। Is there something? Yeah, yeah. Without glass, yeah, yeah, there will be nothing. Yeah. Hey. It's good. Okay. Guys, kita. Wait, wait. Chi hi na. Chi hi ahoi don hi. Cha hi ga nai na. Cha speak ga nai le hin. Chi lai glass apa na kimu na. Chi LEC na. Chi kimu na chi na. Okay, coffee na. Koi test kan bol ding guys. Wow. Nice. Coffee hong guys, chi vang hi. Tao tu to lo hi. Anu mo mo ngin na, chi lai hi na. Anu ma no hi. Chong san, chong san a min na, chi lai hi. Kung. Na. Chi a na. Thang la na man jong. Na. Thang la. Na. Okay. Lang na, kung tam pi min. Akon thei guys. Chia chu chia please son. Chia ren kai ro yung le le. Chia please son. Ko le chia right side chia kai chu na. Chia sam che na hi. Lai hi story. Ano me guys, pe. Yes, hala janga me na chi. Free le padi ya. Coffee. Prospect ka pe pen chu na. Cha man na mu lou du hin. Cha bi a. Kita khat chu. Khat pen chu. Chai ga na hi le. Cha. Cha hin kimu hin na. Tua hi kimu lou dan na. Aka nu mai hin, last pet, last piece to hin. Kipa min. Chu na kiang spek ka la na, VIP hon de, ma na fa la VIP hon de na. Okay, guys. Live show in go lang. 650, hiche chu quality ahoi pen pen, hiche chu flexible. Photo. Yeah, hiche flexible na. Hiche flexible na. Guys, hiche quality ahoi pen pen. Hiche spec na. Hiche di, hiche di le. Hiche bolu hin na. Tua hi ngai le, tua hi, hiche na. Hiche. Coffee, hiche. Hiche. Apa ye? Hiche ijat price? 650. Hiche 650 hi na. Last price. Ana discount na pi tham. Discount na 50, 10% discount, 50% discount na 50. Ako de le, hiche 650 le, ele, 10% discount chu 550 bile. 550 na. Hiche 650 na. 10% discount wa hiche 550 ho, guys. Hiche beta. Oh, yeah, guys. Coffee that jeng hiche. Abana. Hiche flexible. Jong flexible na. Jong flexible chu beta. Coffee na de mu thei chilai. Na chilai store lai. Store na de mu thei hin. Hiche hi my brother. This one is flexible. Okay. But this one is not that much flexible. That's why its price, it's around 500. 500 something. Yes. No, it's good for your eyes, like, it's blue cut, okay. Oh. When you see the lights, no, the lights look, it's used to be blue. And the normal glasses, it used to be just the normal color. Like, blue cut glasses, no. When you watch phone or something, no, the rays, it will not go inside your eyes. It will just jump back. Okay. But you can see clearly. Guys, hiche mit beh hi, ijat tia na kichoh uva ahile? Price? What's the price? Price 550. 550? Discount. Discount, no? Discount 10% discount around. 10% discount, so 450 na? Hiche hi price mong mong hi 550 hin. 10%. Hin 10% mong mong le. 10% discount na. 450 na la thei hi, guys. Kata, hiche flexible hin na. Anom anom hi hiche. Hiche nom anom hin na. 250 to. Anom anom. Hiche Flexible. A hoi thei. Power um a. Power. Hiche chu power um. Um lou. Hiche hoi. Ai, a hoi thei. Hiche chu frame. Hiche chu frame. Flexible. 650. Hiche chu Leo. Hiche jat man ham? Price. Hiche chu 600 man te. Hiche 600 man ahi a. Ale, ai, le la, le. No. Na discount ja. Discount mo? Discount 10% discount, now 20% discount. 600 man ahile. 450. 450, na? 450, 500. 550 na, chi? 550, 500, 450 last. Chi hi, chi chong hin na, guys, chong flexible hin na. Chi aman tah tah hi, 650 hin. 10% na, discount, 20%. 10% discount na. Ahin, tua hi nalah ding ahile, 450 na, bro. 450, 550, 500. Chi ajat um in na. Tua hi, chi nom in na. Na nom mong e chi vang. Ka phi e chi vang. Lai hi hin. Nin doh te bong spec de, spec de mo le chulai hi. Police station lhengchet na Old Bazar, cha Samcheng a lhengchet na hi. Lai kijoh in, deijat kijoh hi ong. Chia na jon din lang, na mi kichoh din tia kan hesah nei din. People tun pa video view se chunga kipa thu kan sein. Power arm look flexible. Chong flexible thong na. Sino power? 100 power. Ya, 100 power na. 250. Power. Hi guys, so hi, chi lung lung in na, chi vang hi. If you want specs or eye test now, you can come here. Okay. Okay. Tang hi cho tampi hung um tan na, guys. Lai hi, ke ut le ha pat le hung in. Lang hi na. An ma ma jing e. Na gel ka jo na tin. Kiplet. Kiplet. Tuni ko vlog chu bona na tuni tin. Chulai hi spec kijoh na hin na. Chako. Hi bro. Mai jo hin na. Tia chu chomcha vlog kan bol e ong guys. Koi tabang spec de ma le chulai hi. Na. Ila hi tia chu kan bol hin. Lai manang kimai na. Lai hi ja discount nung a sama koi jo hin na. Okay. Thanks for watching my video. Okay guys, tuni pa na vlog bol ka jeng jeng. Apa na pa na channel jeng ke pran kan yo jeng ni. Ko kon na mun hi, ko bayal hin na. Video pa na pa na channel jeng ke video jeng. Ko kan guys.